Maidin mhaith Rang 2! Inniu beimid ag amharc ar faid arís agus ag amharc ar aonaid coitianta. Good morning Rang 2! Today we will be looking at length again and common units. Nuair atáimid ag déanamh tomhais, thig linn bricí Lego nó pinn luaidhe a úsáid chun fad nó airde a fháil amach. When we are measuring, we can use Lego bricks or pencils to find out length or height. Ach in amanna, tá codanna fágtha. Cad é mar a chuirimid síos ar na codanna seo? But sometimes there are parts left over. How do we describe these parts? Amharc ar an lampa seo. Déanfaidh mé tomhas le pinn luaidhe. Look at this lamp. I'll measure it with pencils. 1, 2, 3. Ní peann luaidhe iomlán é sin. It's not a full pencil. Tá cuid den peann luaidhe fágtha. Part of the pencil is left over. Cad é mar a chuirimid síos ar an píosa beag seo? How do we describe this little piece? Thig linn a rá, tá píosa beag, a little bit, leath, half, cuid, part, giota beag, a little bit, beagán, a piece, fágtha, left over. Seo leathanach oibre s'againn inniu. This is our worksheet. In amanna nuair a dhéanaimid tomhas, tá codanna fágtha, tá's againn sin. Sometimes when we measure we have parts left over, we know that. Caithfimid socrú cad é mar a chuirimid síos ar na codanna seo. We have to decide how to describe these parts. Amharc ar an pictiúr. Cad é mar a chuirfeá síos ar an chuid atá ag crochadh thar an imeall? Look at the picture. How would you describe the part hanging over the edge? So tá's agat na focail a rinne muid, cuid, páirt, píosa beag, giota beag, leath. Uimhir 2. Rinne Samaya, Katie agus Cillian tomhas ar fhad an tábla le bricí. Samaya, Katie and Cillian measured the length of the table using bricks. So seo Samaya, Katie agus Cillian. Agus dúirt Samaya, Ó, tá sé 11 brice ar fad. Samaya said it's 11 bricks wide, long. Agus dúirt Katie, No, tá sé 7 brice ar fad. Katie says, No, it's 7 bricks long. Agus dúirt Cillian, Níl sé, tá sé 12 brice ar fad. It's a 12 bricks long. Cé a rinne an dóigh is fearr dar leat? Who did it the best way, do you think? Cén fáth? Uimhir 3. Déan tomhas ar 3 rud le bricí. Déan taifead ar na tomhais sna boscaí. Má tá na codanna fágtha, cuir síos orthu. Measure 3 things with bricks. Record the measurements in the boxes. If there are leftovers, describe them. So if the things that you measure, you're left with a little leftover. So if you're measuring maybe a cup with pencils and there's a little bit of the pencil left over, you draw that in the box and describe what's left. So you can write píosa beag, giota, beagán, whatever you like. Fiú nuair a chuirimid rudaí i líne go cúramach, in amanna thig linn freagraí difriúla a fháil. Cén fáth, dar leat? Even when we line things up carefully, sometimes we can get different answers. Why is this, do you think? 4A. Déan tomhas ar leabhar. Cé chomh fada is atá sé? Measure a book. How long is it? Lig do dhuine eile an leabhar a thomhas. An bhfuil na freagraí céanna agaibh? Cén fáth a mbeadh na freagraí difriúil? Let someone else measure the book. Did you get the same answers? Why might the answers be different?